Ajovoq nassaartuullutik Aron Nielsen Aalut aamma Apollo Tobiassen Apuluaraq. Aalut taanna siulliullugu misiliisimammat siunerseqqaalaariartigu Aalut, qanoq isillusi isumassarsiareqqaarpisiuk umiaqqiornissaq? Eqqarsaatigileqqaarpara tassa siullermik qajartarniaraluarama ataatama itigartikkaminga. Tassa naviattaappallaaqigama. Peqqarnerpappallaaqigama. Tassa taamaariarmat tassa umiasaarartaarpunga. Allamik pissaqanngilama taamanikkut. Tassa pisaariarlugu tassa taamanikkut nukittoorsuugama tassa oqilisaqaara. Angallatigilerpara, tassa angallatimik assaqanngilaq taanna. Pitsaaqigami. Kisianni ukiut suli ingerlaniartut amagarinnaleqaara tassa eqqaajuaannaaqqaana aamakku sukkalisaartassusi, ilami usornertaraluassusi. Tassalu qajaaneqqusaanani. Allatut ajornaqimmat eqqarsaarujussuartarlunga tassa taamaalillunga siullermik eqqarsaatigeqqaaraluarakku umiasaarataani umiasaaratoqannguara. Salliligai alliit kisiisa salliartaliullugit Naqqalumi. Qulaatungaa anneramanersuarmilluunniit tassa naammaasimamalluta oqaluallattuatsiaassammat. Kisianni aamma taanna amerserilerlugu sorsorneqalermat amissarsuaq takusuurakku silittorsuaq tassa anneramanersuaq. Taamaariarmat umiaq eqqarsaatigilerpara taamaalillugu uannut naammaattunnguamik umiavaannguamik sananiarlunga. Tassa ingerlariarakku. Tassa inerpoq, inipalaarpoq anneramanersuaq amiliullugu uangami. Aataarsuakulasorsuunnginnama qaanamut amissaasinnaasunik, umiamullu amissaasinnaasunik. Taava anneramanersuaq amiliullugu pisaaraara. Tassa mikisunnguuvoq uanga naammaattunnguugamimi. Oqitsuaraannguuvoq kisianni aamma oqinaarnangaarami mianersornartorujussuaq. Taamaakkalu angalliginiarlugu suli tassa aserortorami. Tassa kingunerilannguakkut Apuluaraq aamma sunaaffa pisaarpoq. Tassa eqqarsaatigisareersimallugu aamma. Aalut, taamani illit umiaaqqiat, maannakkut umiaaqqat sannaanni allaaneruvoq? Aap, tassami allaaneruvoq umiaaraagami, umiaaravigami. Tassa taamanikkut paasivarput Apuluaraq pisaartorlu. Tassa uanga taanna sanaara pitsaannginnerusoq. Naqqa manissuinnaagami? Aap, tassa manissuinnaavoq umiatut nateqarami. Umiatut saanilersugaalluni. Maannakkut atortumik oqimaannerua? Maannakkut atortumik oqinneruvoq taamanikkut. Aamma saani akuttoqigamik aammalu najunngartitigaannginnamik aalajangersuuminaqigamik. Apuluaraq, illimmi umiaaqqiornissaq qanoq isillutit isumassarsiarisimaviuk? Tassa uanga Aalutut aamma ippunga. Qajaq aspileriusarigaluarakku. Kisianni ataataga peqqajitsunngorami sapilerlunilu oqarmat uanga qajartaartissinnaajunnaarpakkit umiasaarannguamik angallattaarniassuutit. Kisianni imissutiginagit nammineq sanallugu. Taamanikkut apersortikkama tassa ataatama taama oqarfigaanga. Tassa tamatuma kingorna uanga umiasaarannguamik sanavunga. Taavalu angallatigaara. Soorlu Atuagagdliutini taaneqarpoq 1943-mi allaatigisanni. Taamanikkut taanna umiaaraq eqqarsaatigilersimagakku ukiuni sisamanik kingoqqullugu taanna Atuagagdliutini allagaavoq. Taava pilersaarutiga taanna Piviusunngortinniarlugu titartarsimavara qanoq ilillugu umiaara taanna sananiassallugu. Tassa uanga taanna sanavara umiatsiaarannguatut ilusilerlugu. Qasini silitsinik pingasunik namminerlugu. Akinneralu soqqartassianik tippilersorlugu. Taava qaavaninngaanniit isigalugu allaanngilaq umiatsiaarannguaq. Tupinnaqaaq taamani pisariaqarakku saassunassusia. Sukkassusialu angallakkuminassusialu. Taamanikkut marluulluta ataatsikkut Aalullu sanavagut. Sannavimmi, Sannavikasimi kigani. Aalup siulliulluni inerpaa uanga qimakattarinerma aamma taamani. Tassa taamani sanagakku. Tassa allanngortinneqanngilaq. Tassa taanna suli maannakkut atorneqarpoq. Sukkulluunniit allanngortinneqanngilaq. Aalu, taanna umiaaqqiat siulleq anorersuup tingeriarmagu aserorlugulu. Apulooq umiaaqqiaa takuleraluarlugu immaqa aamma aappaatigut isumassarsilerlutit aatsaat. Tassami isumassarsillunga oqarsinnaavunga. Aappaatigullumi tassa ima isumaqarama. Anneramanersuup tasisinnaassusia takoqqaarlugu aatsaat umiatsiaaq eqqarsaatigigaluarakku. Tassa taamaalilluni Apulooqqap taamaalilluni sananerata tassa pisariinaartivillugu taamaallaat immitsinnut apuukkatta. Tassa taamaaginnartoq oqaatigisinnaavara. Umiaaqqap sananera tikeriartigu Kujassaq isumageqqaartarparsi. Uanga atortarpara Intermi. Aamma saanneqilaartorluunniit atorsinnaavoq. Qalliutaata qajartartittarami taanna kujaava. Taanna ernumananngilaq tassa napparnerani narlutsilluaannarlugu. Tassa ivertikkaanni tassa naammalluaqqassaartarpoq. Qalliutaa qajatajaaraagami taassuma tigusarami. Ninngusorujussuuvoq saattunnguugaluarluni. Soorunami ilusilertarparsi umiaasaaqqap, ima qisummik sanaap umiaasaaqqap kujaalertarneratut. Naak. Tassa Intermi, tassa uanga Intermi silassuseritiinnarlugu pilattortarpara kujassara. Taava siulliullugu sanaassaapput ukua qisuit silitsit nammissai. Taava aamma niitaassai. Taavalu aatsaat kujassaa aalajangertariaqarpoq taakkua peqingassusia naammassereeraangat. Aalut nammissai qanoq sivisutigisumik suliarisariaqarpat, suliaq allamut saatinnagu, taakkua kisiisa ukkillugit. Tassa immikkooruteqarsatsiarput soorlu makku qissiat niaqunaat peqingasunut taasartakkagut. Taakku soorunami pisariaqartunerupput piareersaqqaartariaqaramik saassussissaat tigoqqaarlugit. Taakku sivisussunerussissaat immaqa ullup affaanut naatsorsuussinnaavarput. Taava makkua sallilikkat piareersimasut tassa najunngartiinnarissat. Taakku immaqa ullumi arluk eqqaani atortariaqarunarput. Tassa oqarniarsinnaavugut ullut marluk, imaluunniit ullut pingajuat qeqqa, taakku suliarineqarsinnaapput, peqqissaakkanik suliarineqassappata. Apulooq, nammissaasa silissusii aammalu issussusii soorunami aamma aalajangersimasarput? Issusii aalajangersimanngillat. Aamma Intermilinnut fem kvartilinnut atortarpara, kisianni oqimangernertussii, oqimangertarami tamakkua fem kvartit. Aamma tassa pinngisamik oqilisalaarlugu pitsaanerigami Interminnut massakkut uanga atortalerpara. Qanormi isillugit ikkussortarpisigik? Tassa qiterpaarsaannarlugit ikkussortarpagut. Soorunami akuttussusii aamma assigiissaarniartariaqaraluarput. Tassami Uanga soorlu ilasseriarteqarpunga umiatsiaat nammiinut. Tassa nammilianut ilasseriartoq qangali. Massakkut taarsertariaqalerami immaqa. Crossfinerit aattuaraagama qulloorli asereerami. Taava ukua tarpanganissaat. Qiterleq taanna ikkuttarpara siussaanut illisialaartillugu. Taavalu ukua siorliit, iserliit. Taava aqurleq siusinnerulaarteriarlugu aamma siorleq siusinnerulaartillugu siuatungaani. Taamaakkaangama aqua aminnerulaartarami taavalu angallatit taama tassa peqqannerusaramik. Siuilu aquilu assigiinngitsut tassami aqui aminnerulaartut nungullutik angallatit peqqannerusaramik. Soorunami kikiaqartittarpasi? Soorunami kikiaqartittarpugut tamarmik saaniit tamarmik. Uanga siaaniinnut atortarpakka 45 millimeter naammapput ajunngillat. Ilaanni ataasiigaluarluni tiguttorseqarami ajunngillat. Quleruaanut taakkua atortarpakka kisianni uigorutaanut, nammineq uigorutaanut. Ilaanni 60, 85 millimeter ilaanni atortarpakka. Puttussinnaasut. Qalipakka atorlugit pitsaanerugamik makkua manngertarnersartut qasunik aserivisaramik. Angallatsinnut tamakkununnga atorlugit ajorami. Tamakku atujuitsuuakka. Taama qisuttassaat inerput. Aap, tassa taakkua pilattortarnerit taakkua salliarsuarmi sananiaraanni pilattortarnerit qapiartarnerallu taakkua kisimi. Tassa pisarilaartarpaat aamma. Amernissaa tulliuppoq. Amissaq qanoq ittut atortarpisiuk? Amissaq silitseq uanga atoruma maneruara kisianni massakkut soorlu qalipagaasorsuaq tanitaq tamanna aasoortartorsugami sivisimi pissaannginnami. Aamma issitsillugu tiggilaneralannginnami. Manna aminneq tassa qalipaateqanngitsoq. Tamanna inngusoorsuugami pitsaaqqaaq. Uanga unnersuussutigivallaarneq ajoraluarpara tamanna qalipagaasorsuaq massakkut atortartoq. Arlalippassuit tamatumunnga amertut aasoortaramik. Soorlu ukiut arlaqanngitsut aalereertarami. Ingammik saarilluni atorlugu. Mannali aasujaatsorujussuugami qalipaat tarnitseqanngitsoq. Aalut amissap tasissinnaassusia aallaqqaataaniilli paasilluarpisiuk? Aap, siullermik aallarteqqaalaaratta naamik soorunami ooqattaarsimannginnakku uanga paasisimanngilanga. Aatsaat tassa taanna siullerartara amernialaaruk paasivara sunaaffa amertut tasissinnaangajatorsuaq. Tassami panerluarluni kissalaaraagami tasisualersarpoq. Taamanut tasiterneqarsinnaalluni. Tassa aamma kisianni kataatigut paasivara imatut tamanna tasiterpallaarlugu tamatigut tamaani saannersaqalersarpoq. Taavalu anneraamanera assigiinngitsumik ninngusussaqalersarluni. Taamaattumik sianiisariaqarpoq taanna amissap tasiterpallaarnissaa. Tassa ivertinniassagaanni amissaq soorlu ilissertukannerlugu tasiterpallaariarullugu suliarisariaqarpoq. Tassa paasivara taamaappoq. Apuluaraq, amissaq qanoq angitigisoq umiaaqqamut ataatsimut atortarpisiuk? Uanga umiatsiaq siulleq sanaara taanna saanissaamik inerakku aatsaat uuttortariarlugu amissartinniarpara. Taava 8 meteri ila 7 meteri sinneqalaaginnannguatsiarpoq taamani atorpara. Taava qeqqa ilivitsunngorteriarlugu. Taava illigissillugu sinaa qulatungaa. Anneraminik quperiarlugu taavalu qeqqatigiit kiputillugu aamma avillugu. Taavalu silinnerisigut kateriarlugu tassunga ameqannginnersaanut ilissiinnarlugu. Taamaasillugu atornakinneralannguuvoq amissaq. Kisianni massakkut atortaleramik tassa inerasuarniaannarlugumi. Amissaq massakkut 10 meter eqqaani atortalerpoq. Taamani ilissertoraangakku mersortorlugu soorunami katitertarpat? Soorunami taakkua ilasariai, ilassaalu mersorlugit. Soorlu ilillinnerlugit. Mersortarpakka. Ilissaarsuarni mersuisaqartarpunga alliimmillu tassa kisimik. Allamik atortoqartariaqanngilaq. Aamma aasoorneq ajarami taama uilissaarsuit pitsaasorujussuupput. Aamma ataasiarluni maskiinami mersorfimmik mersorlugu uilissaanermik ujallerlugu aamma ataatsimik tassa katiterivugut aamma ajunngilaq. Pingasunngortiinnarakkit tamaat kilivi. Aasuunngilaq aserornissamut tikillugu. Taama amereeriarami qalipatassanngorpoq. Qalipattariaannanngorpoq imaluunniit uuliamik ussissaqqaartariaqarpa imaluunniit qanoq iliortariaqarpa? Tassa uanga amissaq nutaaq ammiitissagaangakku pinngitsoornagu uuliarluaqqaarlugu aatsaat qalipattarpara. Uulia ilaanni marloriartarpara. Ilaanni ataasiaannarlugu tanilluaraagut aasami soorlu issasuumik tanikkaangakku ataasiaannartarpara. Iluani sitserikkaangat tassa naammattarpoq. Aasujaannerujussuuvoq aamma qalipaataani nipinnganerusarami. Aalummi taamaaliortarpit? Tassa aallaqqaataani uanga taamaattarpunga. Kisianni naggataanut paasigakku ima uuliamik atuinerpallaaq taava qalipaamik akulaarlugu imerpalasunngorlugu massakkut atortarpara. Tassa aamma allassuteqanngitsutut isigaara massakkut taamaalillugu. Siulleq qalipaataa taanna uuliamik akulaarlugu. Tassami uuliaannaajunnaarsillugu. Tassa qalipaamik akulaarlugu imerpalasorujussuarmik qalipaammik siulleriarlugu naggataanut kinarnerusumik. Qalipaat kinarnissaat tummi. Qasseriarlugu qalipattariaqartarpisiuk, ineqqaaraangasiuk? Tassa uanga marlunnik qalipattarpara ineqqaaraanga, marloriaannarlugu naammattarpara. Taava tassa umiatsiaq singinneqarsinnaanngoraaq, taamatut naammassineqareeraangami. Aap, qanorluunniit ikkatigitigimmagaanni ajornaannaartarpoq qalipaataa panerluaraangat. Umiatsiaq mianersornanngila. Umiatsiaq sioqqullugu umiaasaaqqat atorneqaqaat. Manna tikillugu aamma eqqarsaatigineqartannguatsiartut ila soorlu umiaaqqat umiaasaaqqanik navianarnerutillugit isigineqartartut. Apulooq, qanoq isumaqarpit? Uanga isumaqarpunga assigiit. Tassalu uanga ippigisara taanna umiaararsuinalerama. Umiaasaaqqanut ikillunga ikituaraagama. Nangiarilivissimagakkit. Tassa arriitsuararsuarmik ueriartortarnerit makittarisinnaaniaraluarlugillu. Soorlu iluarsissaarpianngitsut. Tassa taama malugisarput. Assut tupattarnarakka. Orrajasorujussuugamik umiaaqqat. Orrajagaluarput kisianni imaappoq malugisassaamik sumilluunniit uiallannera. Tassanngaanniit uiallakkaluarpat erniinnaq malugisariaagamik. Aamma useqanngikkaluilluunniimmi illuatungaani pigaluarluni sinaatigulluunniit alakkartaraluarluni mianersorluni ajunngilaq. Tassa umiaasaaqqat, umiaaqqallu assigiinngissutaat. Umiaasaaqqat kigaatserulaarsuarmik ueriartortaramik. Ukulu umiaaqqat aalariaallalluni tassanngaanniit orrajanermikkut erniinnaq kalerriisarnerat taanna immaqa assigiinngissutaasimavoq. Tassa taamaagunarpoq soorlu malugisimavara aamma umiaasaaqqarallarama avunnarlunga akunnermut. Aamma perseriliortuaraluarama. Taamanikkut oqqummukarama uteqaramalu lumi. Taamani tassa Makitatinniarnera ilungersornaasoq tassami. Taama illuatungaani uileraangat nanertorniarlugu naalakkimainnaarluni. Kisianni umiara taamaannginnami. Umiara allaagut. Umiaqqamik taama ittumik anerliliortoortaraluarama, naammagilisaqanngilanga taama ittumik. Qularnanngitsumilli umiarartaartut tamarmik umiarartaaminnut ikinissartik quilertagigisartassagaat. Aalut, illit umiarartaaqqaaravit aamma taamatut misigisaqarpit? Soorunami ooqattaaqqaarlugu ooqattaaqqaassaammat soorunami nalornartoqarpoq. Una taama oqatsigissuaakasik ikkuilerlugu. Aamma aarlerimisaanngitsoornanngilaq. Uanga taamani upernaarsuummammi qatsungaartorsuulluni avalakkama. Aatsaat iporiaannarlunga avungarujussuaq tammikkama. Tassani uissuummeqqaarujussuarama. Aatsaat sanamik qiviarniariarlunga tassanngaannavissaq uajattaarama. Ilami tupakkama. Sunaaffa sungiutinnguassallugu. Umiarsaaqqami allaaqigami. Assut qiimanipilussuugami. Aamma misiarnanga taassavara taakanngaannguarusaannguaq atorsaani manik tingerlaasarlugu ooqattaaqqaarakku. Suut tamaat sukallugu. Sunaaffa pitsaaruttortoq. Tassa aatsaat paasivara umiarsaaqqamik tissiaserissallugu pitsaanerusoq. Taama misigisaqarnikuuvunga umiaaqqap ikeqqaarnerani tissiaseqqaarneranilu. Umiaaraq inunnit qassinit issimaffigineqarsinnaava ataatsikkut? Uanga taanna sanaqqaakasiga. Tassa umiaaraq aamma taanna. Imaanut ikigakku tassa ooqattaariarlugu aallapileqattaariarlunga tulakkama. Misilillugu usilersorama ininni. Tallimat ikigaluarpakka. Tassa umiaaqqanni massakkut minnerulaarami taanna umiaaraq. Inersimasut marluk. Meeqqallu angisuukasiit aamma marluk uangalu. Pukkililaarpoq. Tassa taamaasillugu aamma tassa ikitsigalugu misilippara. Paasivara qanorluunniit usilersoraluaraanni ingammik makkunannga pigisannik pukkiligallartussaanngitsoq. Aammalu usileraluarluni imatorsuaq umiarsaaqqat manngertissanani. Ungasiliaatissaaqqippami? Aap, tassami. Taaruppat aallaqqaataani malugusunnaqimmat, qanoq malugusunnartigimmat. Umiarsaaqqamik ullormik angulassaanngisarput. Ilaat angusinnaasaratsigu tassa malugusunnartut ilaat. Umiararsuumatut ilaginnguatsiarpaat Ujorsii. Qanga umiarartaarpit? Ja, eqqaamalluanngilaq qaqorpiaq ukioq. Kisianni tassa 1940 aallartisimatsiarneratigut. Tassa sakkua kangermiut umiaraqaleriarmata. Tassami taanna umiaraq 1943 sanaqqaarsimavaat. Immaqa umiarartaartut siulliit ilagisimavaatsit. Taamaakkunavippoq tassa. Umiarartaartut pingajorinnguatsiarpaannga eqqaamanerlunngikkukku. Tassa Nuummi siullerpaallunga umiarartaarpunga. Taavalu ukiut ilivitsoq kisima Nuummi umiaraqarlunga. Ukiut ilivitsoq sinnilaarlugu. 1940 siornagut pinialuttarsimanngikkaluarpunga. Kisianni 1941 umiasaartarama ooqattaaqqajutigalugu. Sussaapilussuannginnami anorlersimik anorlussaattarnipalaarsui. Qujanartumik tasakkua kangermiortartut nassaarulluaramisigut. Aammami tamatuma siornatigut oqaluuseriartaratsigu taakkua umiaaqqamik pilersitsisut. Qanoq ittumik angallatinnguamik oqinnerusumik pisaarsinnaanissaq. Taamanikkut aamma angalaqatiliartaleriarakku taakku. Qujanartumik taakkua taamaattumik sanariarmata pitsaassuit takoriaratsigit atorlualiveqigatsigit. Umiaaqqap sannaa eqqartorparput singinneqarnera tikillugu. Singinneqarnermiut atorlualeraangami imaanngilaq Kalattaaq qanoq ilioriaqqiffissaaruttoq kisianni soorunami paarilluagassaavoq sullatsaalineqartariaqarluni immaqalu qalipakulaneqarluni, qanoq iliorneqartarpa? Ilaana, ajornanngippat paarilluarniagassaavoq. Tassami amia tingerlaatissiaannaavoq. Taamaattumik paarilluartariaqarpoq. Imaanngikkaluarpoq erniinnaq kisianni ukiut paarilluarlugit ukiut sissamat, pingasut sisamat missiliorlugit pigineq ajornanngilaq. Alinneqarpallaartinngikkaanni. Uanga umiarlualaaraluarama tassami 1943-miit taama sanasimannguatsiarpoq. Umiarluarneq tamaat sapinngisannik paarilluarniarpara amia. Ilaatigut takussunalaartaraluartoq kisianni aasoornissoq nuannarisarinngilara. Sapinngisannik qalipaateqartinniartarpara. Aammalu sitsiaatsoqqunermik. Oqarputit umiarsornissaq sungiusarluarsimagakku. Aamma umiarsorneq sungiuttariaqaramimi. Ilinniaqqaartariaqarami. Amerlanerit sungiusarneq ajunnguatsiaraluarpaat. Soorunami nalugaluarpagut umiartartut maannakkut qularnanngilaq pikkorissorpassuarnik ilaqarput. Kisianni amerlanerit sungiusarneq ajunnguatsiarpaat. Uanga umiaq pigileqqaarakku aallarsinnaanngikkaangama anorsareeriaraangat ilaanni aallaasiga qimaannariarlugu ima patimmiarsiutiga qimaannariarlugu samunga orsivinuunnguakasianut sungiusariartarpara. Tassami aallarfissaanngivikkaangat. Illoqarfiup inunnut anoriinnermik. Manna illupiluppaalussuaqanngikkallarmat anoraa assigiinnermik. Ilaanni aallariartorlugu anisarama sunaaffa aallarfissaanngitsorsuaq. Taava taamaariaraangat timmiarsiutiga qimaannariarlugu, qaammarsiinnariarlugu, umiaqqamik atiinnarlugu sungiusaaginnartarpunga. Ilaanni ersinngitsorsuaq. Orsivinuunnguanik qaarteriaqattaarlugu, qanoq umiaq atornissaanut sungiusarlugu. Taamaattumik kaassaleriaqattaarlugu. Assumut malleqariaqattaarlugu, sanninngaallaffigiaqattaarlugu, allatullu tamanna iliorlugumi. Taava tamatuma kingorna umiarlualaamik iluaqutigisaqaara. Uisakajaarnissaq. Tassa pinaveersaartariaqarluinnaqqissaassaaq. Taava anorlertillugu. Annersaassavat. Anorsaalutillugu. Tassa mianersornermik atavoq. Umiaq sungiutereersimagaanni ajunngilaq. Kisianni sungiulluarsimanillu anorsarissisuttoorluni ajorunarpoq. Soorlu immaqa pingaartumik tissiarluni. Aamma umiaq qanoq tingerlaataamik mikivallaarlutik asuli uingajoortitsisuuinnartaramik. Taamaalilluni ingerlaffissatsiarsuaq maangaannarlugu umiaq sanimukanniinnaq asuli orrajataaginnarluni anorasuat tikiuttarnerani asuli ueqattaaginnartarami. Taamaattumik tingerlaatit angajaarsuit pitsaanerugamik umiaq siumut aallartittaramik sukkalluinnartumik. Aammalu mallersillugu qanorsuaq ingerlajumagaanni ajornanngilaq. Maliarsuit tamakku itikkajaalaannguit qaavanut pilluni qanorsuaq sivisutigisumik sisujumagaanni, oqartarpugut sisujumagaanni ajornanngilaq. Maliarsuaq qaffersileriartoq iputinik ajaannarlugu. Umiaq tikkorluni maliarsuaq qaavanut pisarpoq qaarpiarpiaanut. Ilaanni tassa allaat anorsarikkaluaq tingerlaat puigaralasinnaasarpoq sukkangaaraangami. Sisulluni immaqa qaannat oqartarput kaassalilluni. Kaassalilluni. Taava ingasaleraangamik, ingasaleraangat nammineq inuup naalagiinnassavaa umiaq inuata. Uteriaamiinnarumaguni arlaannik sanguallalaaginnarumalluni qimassavaa. Maliarsuaq taanna. Taavalu sisorarusunngikkuni sisorassanngilaq. Kigaatsumik ingerlajumaguni. Nammineq umiaq inuttaat aalajangigassaq. Ujoorsi, tamatta nalunngilarput umiaq peqqutaalluni ajunaarnerit arlallit pisareersimapput. Illit ukiut arlalissuit umiaq angallatigilluareersimagakku. Ima akisisinnaassavatit tamakkua perlasisarnerit ajunaartarnerillu qanoq pisarsimanersut, sunamita peqqutaava? Tassa amerlanertigut umiaq inuttaat mianersualliortarsimassapput. Aammalu umiarartartuusimagunanngitsut amerlanaat taamaassapput. Umiararajuttuunngitsut. Umiaaqqamik piniarniuteqanngitsut. Immaqa ilaatigut umiaaq isuannik pisarsimagamik umiaaq useqanngilluinnartoq. Taavalu aamma tusartaannarpagut inuit marluusut ajunaarutigisaraanni. Immaqa issoqqami issianiartut aappaata sanioqquteriartarsimaneramiuk. Taava taamaasillutik kingusoortarlutik. Pisariaqannginnami umiaaqqamik aappaqassalluni. Maani takusartakkagut umiaaqqamik aallarniartut marluullutik iluarinartanngikkaluaqaat, inertimanartaraluaqaat. Arlalippaalunni aamma uanga nammineq inerterisaraluarpunga. Pisariaqanngimmat marluussalluni umiaaqqamik. Uanga nuannarisaanngivikkakku aappaqarluni umiaaqqamik. Qanorluunniit iliorlunga angallatigissallugu. Taava ilaa imaakkajuttarmik. Aappaa issoqqa siuani, siorlermi issoqqami issiavoq. Aappaa kingullermi. Taava ipukkuni qasuleriaraangamik immaqa ilaatigulluunniit sanioqquteriarsinnaasoq. Piareersimanngivillutik. Taamalu umiaaq oqitsigami maliarsualaartumik pingaartumik. Maliarsumik sakatsilluni inuup timaata oqimaassusiani tassanngaanniit illikariallaariaraangat inuup timaata artortarami immaqa taamaasillutik ilaanni ajunartoqartarsimasinnaavoq. Aamma umiaaq oqarpunga umiaaq useqartinnagu pisariaqanngilluinnarpoq isuanut pissalluni. Isorpiaanut. Pingaartumik maani asimiitilluni. Isorpiaanut pilluni nappartarami umiaaq ilaanni qiteqqulluni allaat qangattarsinnaasarpoq isorpiaannarmini tunngasutilluni. Taava taamaasilluni assallassinnaagami. Sumut arlaannut. Taavalu kingulluni. Soorunami nalugaluarparput qanoq isilluni ajunaarutigisai, ajunaartartut inuit tamakku. Kisianni tassa tamanna pissutaanerusarneq amiminnik alittoortarunanngillat. Aamma mianersualliornermi pissuteqartarput. Ilaatigullu immaqa piniagasamilluunniit pilerinartumik naammattoorseriarlutik uisanermik eqqarsaatigiunnaartarsimanerpaat. Naluara uanga umiarartaarlama taamatut misigissuseqarneq ajorama. Imaattoq, pileritsallunga mianersornaartuarneq ajorama. Aamma umiaaqqamik mianersorniassagaanni aallaaniartilluni pisariaqanngilluinnarpoq nikuissalluni. Nikuilluni iginniassalluni. Pingaartumik maliarsualaannguartumik. Iginnermik tuuallakkaanni qanoq ittuuallakkaanni tassasut. Kisianni una kingulluni. Ingerloorujorujussuanngikkaanni. Illusinaarlugu ingikkaanni kinguartarsinnaavoq umiaaq. Uanga nuannarisaanngippara aallaaniarlanga umiaaqqamik nikuillunga iginnissaq. Kisianni allatut ajornavissumik soorlu qooqtoriassagaangama. Issoqqannut niora. Issoqqannut talitsillugu. Qoortoriartarpunga qoortumik aallaaniartarlanga umiaaqqamik. Aalajangerluarlunga kisianni. Taavalu tikkornanga aqussillunga. Taava umiaaq aalanaani timi aalatillugu. Nissuma aalajangerlugu issoqqanut. Umiaaq aalanaa timimi ilaarlugu qitikkut aalatillugu. Taava ulorianarnavianngilaq. Umiaaqqamik nassaarnissavut Aalut Apuluarlu iluaquseqqaarsimalissinniit tamassa ukiut arlallit qaangiutereerput, ukiullu taakkua ingerlaneranni umiaaq pissutaalluni ilaatigut ajunaartoqartarsimasoq ariutisimassanngilarsi, Aalut. Tassami siulertarinngi savitsinnik pisoqartalerami tusartaleраtta umiaaqqamik ajunaartut. Tassalu allat pisuunatik uanga taama imminut isigisara aammami aamma. Soorlu inuit taakku ajunaartut uanga pisuullunga taamaalillutik peeruttut. Soorunami eqqarsarnanngitsuunngilaq peqqusiileqinarlunilu. Soorunami uumateqarani taamaattariaqarami. Kisianni aamma saniatigut tuppallersaateqartariaqarami. Soorlu timmisartulluunniit tamakkua ajunaaqattaartorsuinassaat tamakku pingaartorsuit. Tuppallersaatipalaanerpulluunniit kisianni allat oqarsinnaanngilaat tamakkua ilaanni tuppallersartarpaannga. Apuluaraq, ilissinnut kusakkisaaratilluunniit isumaqalersinnaasunik malugisaqarniartarpisi? Uanga ataasiarlunga taama tusaasaqarama assut eqqarsaatissarsigaluarpunga. Soorlu aamma Aalo oqareersoq uanga taamatut torluinnaq aamma eqqarsaateqarsimagama taamani. Taanna uanga umiara sanaara atortorilerikatammat. Tassalu taassuma assinganik ajanaateqarsimalluni taanna. Taava akerartortumik taanna umiaaqqamik akerartortumik tusaasaqarama. Kisianni eqqarsaatigilluariarakku manna soorlu silarsuarmi inatsisissaq allu ajornavissumik sukkulluunniit toqut aqqutigisinnaagatsigit. Angallatit eqqarsaatigigitsigit umiarsuarujussuit immaqa angallatit annersaanninngaanniit qajannguanut angallatit minnersaannut tamarmik ajanaaritaasarmata. Taava aamma allatut ajornarsimavoq aamma umiaaraq ajanaaritaasarluni. Taava tamanna eqqarsaatigileriarakku tassa allatut ajornartumik soorlu eqqarsaat taanna pigiumaannarpara. Sumilluunniit iluaqutissamik nassaartut ataqqinaaserneqartarput imaluunniit takusassinneqartarput immaqa aningaasannguanik allagartamilluunniit illuminni kikkunnulluunniit takusassanngorlugu nivinngatsitassaminnik tunineqartarlutik. Ilissimi qanoq iliorfigineqarpisi? Pisaanerata kingorna, kingorna ningatsiannguaq ukioq eqqaamanngilara nassuiarsarseqaagut. Kunngip Kristiap qulingata nuliatalu aningaasaat taanna taama taasagaanni. Kalaallit Nunaannut siortagaanni nassuiarsarsivugut sorsunnerup nalaani taamanikkut. Tamatta 150-inik nassuiarsarseqaagut. Taamanikkut tuppallernaqaaq, nuanneqaaq aamma. Kisianni aamma taamani qujanartortaqartipparput. 49 tunniuteriallaraat tamatta 1 krone 50-ilu. Sulaap 150-iiniartut. Immitsinnaasaallu illarallarmigatta aamma. Allagartaalumi tigereerlugit taamani 150 kroner. Sunaaffa paatsoorluni taamaalillugu tunniukkaluaraa 1 krone 50-ilu. Aallakaatipparput umiaaraq toqqorsiimminngaanneersoq. Umiaaraq Kangermi nassaajuvoq, nassaartuullutik Aron Nielsen aamma Apollo Tobiassen. Hans Hansenip una 1965-imi aallakaatitassiami.